Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tangte pini labangke kaprek a-video lo. Pini a-video abang hedi, pini abangke pu birthday ta ho si nangtum ta ne non birthday hem dunbomlo, birthday hem abangke lake ne-ong hem, pini abang hala Okorjangso aphan hedi birthday tho. Lasi ne non abang hedi arlo hedi damponnon. Si nanglang atum ta hedi hala nanglang atum ta kecheng abang jut lang thorna pini a-video abangke asap o mane enjoy cheji, asap o langme cheji, lasi hala kelang chengcheng ma kelang tang atum tame like ma pini subscribe abang hedi pinon, lasi ne non abangke pu nangpaklang ponpo dei ho. Hi guys, tangte non abangke pu atum arlo abangke non si pu birthday aphan non decoration longlonglo, non ne arlo abang hedi langdunlo nang non abang hedi. Tangte ladak abang non si hedi birthday pu mane hala akor aphan hedi non si aphan abang. Non ane non hala a-cake abang hedi nanglelo ne, hala a-cake abang hedi paklang ponpo. Mane a-cake abang hedi mane ekdom. Yo. Ne back camera pen nangpaklang. Nangpaklang pakka po dei ho. Tangte labang pini birthday ji aphan hala arloso aphan mane a-birthday ji a-cake abang lo. Lahai lo pini hala non Okorjang pini so aphan birthday hala ke amen lo Regina ta ho dei. Mo Okorjang nangpaklang ke mo nangpaklang po hedi. Mane non abang lapu along ke non si mane birthday pini aphan pu ketok loklang la yo. Mane pu rumer ta dolo. Pu atum ta klengsarpo ta dolo, klengnun ta dolo, pu non Okorjang de hedi yo. Mane Okorjang non si chepang-e loklok lang yo. Okorjangso ke lahai lo yo, lapu la yo. Pini birthday yo Okorjang lo hedi, chepang-e pik pute hedi. Oh. Mane non abang hedi. Arum abang dak lo ho. Mane non si lahai amen ketok loklok la ho. Ane pulang ta hedi, mane ekdom. Kan ani chepang-e loklok la yo. Tangte hala pu birthday aphan non kopi amen nangpachethan lang. Okorjangso koson lo nangmen ke? Kelang ma, nang arta ko-an bak plenglo non ke? 7. Oh, tangte pu abang Okorjangso abang pi non ke 7 years choklo tadi, lasi hala birthday pini lo. La non abang ladak ketok le langdun thubomlo nang. Lang happy bolo bo. Labang age lo yo, non si kabonai loklok lang. Group teman yo. Oh. Lapu abang a-master lapu ekdom wrestling tok pini akhor kabonai abang le. Tangte ko non alom openg hedi la mene tok sik side ko alom o sang chot hedang de ho. Tangte non abang ke kecho po dokdok lo, han hiar ta kemen po dokdok lo non abang hedi, hala pu birthday arum ta non abang ke cake kangthan po dokdok lo, non abang ke decoration laplap lo non habor lo ta lang nama ne pini abang ke la. Ahan apule pipini hedi, pipini mane kemen po dokdok ne hedi. Back camera pen. Pini birthday aphan phak-ok ahan lo, lahai pu ta kemen lo. Labang ke guru matha, abo a-ok abang lo lake. Puke kitun atum lo yo. Ta klengsarpo ta pini kan chepa cherap dolo. Pen pu abang ta dere ke koi lok lo pu atum ta. Oh. Tokbi sangho lo pu ta. Labang ke broiler ok lo non men pulo ta. Pu abang ke akesar atum lo, pu abang ke pini karkli a-war matha kurusar abang lo pu abang ke. Pu ta kurusar tenglo pu ta ne-ong lo. Ane pu atum abang ke han ilep pini ekdom hedi. Oh. Oh. Mane ko pu ta kalang lo, ekdom cherapdun lok lo. Ko non ne abang ke a-birthday. A-birthday arum arlo ne non nangpale lo la pini non. Kanan ne rim tang-et pen lahai ke hedi ho. Amen khali lahai lo abang ke non tanglap lo non a-birthday aphan abang ke lahan lo yo. Happy birthday Regina tho yo. Pini a-birthday a-Okorjang abang lo. Non dak arlo kedo do atum hedi. Yo pu atum ta non ekdom cake kangtheng aphan non ready bom bom lo. Yo. Pu atum ta non along open hedi cake kangthan, pu atum abang ke Okorjang atum hedi. Korjan atum ta jo non si balloon ekdom pini loklok la. Lahai balloon ta hedi hom hela non si hom loklok la jo. Korjan atum ta non si balloon hom loklok pangkang ma kechit loklok la jo. Pu abang mo pen pulom pu abang ne onglo. Lasi pini abang ke Regina Rongpharpi a-birthday. Lasi Regina vangtha dak ho. Lasi pini Regina Rongpharpi a-birthday. Lasi nelitum abang ke lasi isi a-birthday kepalon lapen nelitum abang ke lasi lahelo Regina Rongpharpi jo. Lahelo Regina Rongpharpi a-birthday, lasi nelitum karcho. Lasi ining kangsam pensi nelitum laso Regina Rongpharpi aphan ke kepalon lapen nelitum pini laso akam abang keklem ik. Lahelo neli lamthe kaningje abang ke kadokave. Jo, alihi mali ta nangchetongdun iklap lapen dolap. Pachoro lo. Ante mane non abang ke, non alam open hedi. Cake ingthan thelang mati di, la non si pu decoration pini tangte chot chot lang jo. La non alam open tangte cake kangthai pat pare di po. Pu abang open pulam dat, akorjang solo pini birthday laho lo. Ala pu abang aningkan kon pleng mui pu, ningkan 7 lo bo. Oh, ningkan 7 kechok tanglo pini pu birthday abang hedi. Lasi ne mo-an cake kangthan abang nangpaklang pon puthup. Tangte non abang ke hapu abang ke cake kangthan po jo. Pini dak non lun kelun atum an lo. Jo. To hala pu. Ante pu abang ke. Thip, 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 hedi. Anke he. Happy birthday alun lun nangpo de lapu. Kalang lo, kalang lo. Happy birthday pa lun lun de lo pulote he. Cake ingthan po. Cake ingthan po de. Cake ingthan lo pulote ke cake ke nangpai pen ingthan nangpin patang he. Ade de han di na. De. Vunon. Vunon, vunon. Hey, hey. Aning arong lo bo. Tangte non, tangte non abang ke birthday. Oh, tangte non abang birthday also, cake kangthai aphan pin. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Regina Rongpharpi. Tangte lapu atum abang ke, non abang ke, mane cake kangthan po. Non abang ke hala pu, ari nanat odo non. Ari, ari. Cake. Tangte non abang ke cake kangthan po. Kapu than pini aphan krukui. Ko tangte pini Thangthang tarik 8 arni. Neli sopi akebisi Regina Rongpharpi. Regina Rongpharpi aphan neli pini arni che-birthday lo, lasi kadokave nanglitum donrap atum aphanta mane neli sopi birthday along ahirjume nanghangpi ponpo pusi neli nanglitum kadokave aphanta choningri pon-iklo. Lasi non pining an abangke neli sopi ningkan 7 kechoksi neli birthday iklo. Lasi lahenlo neli sopi lo. Neli sopi akebisi lo. Lapen neli somar ahokpet abangke bang phli do. Lasi akleng banghini abangke sopinso, aklengsi labang sopinso amen ke Ravison Rongphar pulo, labangso pen adun second person abangke lake pinso lata Rahul Rongphar. Lapen adun thu abangke arso banghini, lake third number abangke Selmili Rongpharpi pulo. Lapen akebisi abangke non la pini ke birthday ningkan 7 kepachok. Laso akebisi amen abangke non birthday lahenlo Regina Rongpharpi pu henlo. Lasi non ningkan 7 kepachok abangke pini birthday lahenlo. Lasi kadokave aphanta choningrilo, choma avedet, jun ma avedet pusitame neli pu arnam hau kehangpi vo jon thatpi la-anchot pen ta kalilang. Ako pu avedet sitame pu hani phuliva sitame donrap aphan sitame pu an isan chorap pen nang pusi kachopha pon. Lasi kadokave aphanta neli ahin pen mane la-an an pachini dam at ke avedetlo. Lasi nanglitum akhirbat lo neli pu oso akhirbat lo lasi. Ansose akhirbat keme pen ajoine neli pini birthday ilonglo lasi la-an lam than pensi neli lamthe ington-ikkoklo. Kardom. Tangte guys, non abang ke mane di hala pu pamhet birthday aso aphan nangchethan un-etlo, wan arta la-an arta pu tame di. Pini birthday decoration abang ke lapu-an jo, langmepik tar mane pu-an ke di ho. Ko-an ane pen pu lam chethan lam non abang ke di. Non abang ke kecho thupo mane, kecho hore di alop ana paklang thu rai rai po mane pini video ke di. La mane aso mane hadi pu ning arong ko-an ane po tame di ko-an ane si mane ekdom mane aning arong pensi di, aning arong pensi mane, aning arong pensi ko-an ane latum ta birthday aning cheparong long ko-an ane pathe longlo. Tangte ako mo anchodet pen ako hadi, lasi ako nangpaklang thu parpade kelang atum ta. Non kelang me kecheng atum ta me hadi kecheng pen juthor juthor non. Ansose ako ne belek video ako nangpaklang pon thu pada. Kadokave anta ako hadi. Non next video si paklang pon thu pon pada. Pu abang non akesar atum anchobomlo pu pensi chengpo. Kesar atum akesar atum group lo dah. Oh. nangpo nangtu. Ma group lo. Mane non asarpimar pipi kali lang, mane okorjang hoi bi. Okay. Chok, chok lo ki. Kali share ke. Netum aphan ang kachitun lang. Mama lo buang lang ho. Last video. Acha. Okay. Kali non abang ke an chini la, len non atum aphan lo yo. Kali guys, video abang ke last kangton iklo, kelang atum aphan name choro lo, lapen non kelang mi atum aphan tame si video lang mesen ko tangte, like, comment, subscribe abang hedi. Tingin de segi melo. Pini video abang la, mane a program ase thir abang li. Pini video ke ne birthday tho, mane ne cheparong ya pensi di. Lasi kadokave aphanta dome thakme ko bang sude ho.